Selamat minggu kantate ma dihita saluhutna nama jauhon asarap mared dihita di Jahuba. Hurian itu hatta maredde tu debata ima sada ekspres ini ate-ate na marharoan sian parbu ini persarangguton mengulu rapon debata. Luhu nado natinoppa maredde mangedehon hamuliaon ni debata. Isarana kahau, aek, pahapahanan, rodi nasa na marhosape. Do mangedehon sangap ni debata. Atong maredde mahita mamuji guarna. Tutu boido ragam sibot siri ni jolma na mangojar rohana lau maredde. Adong doi na maredde lau patugu rohani dongan, adong muse maredde dalam mengalului ngulu-ngulu, maredde mengalului goar do sangap, maredde asa dapat pujian, maredde lahu mengapuli diri, adong muse do tehe na maredde lau patudubuhi manang penampilan. Alai yang gosituhuna ikop pamuzion, panidangion, pangokuon, dohot pakkamalete honotto di denggabasan debatado na mangojar roha laho maredde. Songonima nang maredde ala pangurupion ni debata, apul-apul siatu hatta, ala hasesani dosa, lubowima ala haluaon di panobusion ni Yesus Kristus tuhita jolma. Hurian itu hatta ia situ di buku 2 Musaon ima pamaritahonon haluaon di bangsa Israel siap perhatubanan Misir. Bidu sadar 15 Mei manaringoti sore ningulu ni bangsoi saliling di perhatubanan sahat tuna di paluan na sida bukas yani di uluhon ni si Musa. Jala bidu 10 nomor 40 ima persorian di bangsoi seliling mian jala mamulus nasida di perhorsihan Sinai. Secara khusus bidu 15 ima edde puji-pujian ala haluaon na pinatupan di debata tuang sona. Lubobi habalgaon di debata na paluahon nasida siragam ni namaol sian parangan ni Raja Firaun dung 470 tahun nasida di perhatuban di Mesir. Diturpukon sisima ait lauti. Dungi gabe boy manasida mardadat taripar jala malua manasida saluhuna tubariban ni laut. Sada sian habal gaon nai patar may tarida marhiti halololong ni parangan ni Raja Firaun nagugui usudi usop nasida tu lauti. Hamunak karongan di 2 Musa 12 ayat 30 buidot tadi si ia torop nasida na berhak merada lepat siar Ramses tu sukot marasam 600.000 halak. Ison dang doh dope di suraton akada danak nang halak sileban narap doh nasida rodi yaka pahapahana rupani isarani biru-biru dohot lubu. Jadi bui maju tabayakon tersungguh dia ma perbaris ni seluhu nai merdalapat laho menaripari air laut na bagasi luar biasa. Dungi sahak manasida tu sada pertikian naso tinagam nama baik pakila nasida tarngok jala mahiu madili jala maderse so diboto tu dia be malaka dia me hamwaka dongan ay sukok do laut na bagas di Zulu mangabat lakanasida sukok nang tupudi ay nungarom setahop parangan ni Raja Firaun mangalili huhut mangarunasida laho mangago.
Ba ia menibung nasida tu laut, mate mau manasida di si. Alai ia sumurut nasida tu pudi, bunuon nama manang soron nama muse nasida, asama purus muse tu Misir laho perhatu banonna. Jadi teide son mangalak katuzulu hamatean, alai sumurut petupudi tongdo hamagoan. Jadi dangarong beda lah keluar di nasida. Nunga hapit nguru nasida tol-tol dihilala lau mago. Hamuak kadongan hape laus disido patar hagogon do holong nirohani debata. Aina sosia turoha dohot pikiran di dalam nasopoli dibuha debatado dalam tol di nasida. Tangan di debatado dor pinatogu madopang ayat lau 3 besisi. Jala merdalam manasida siatano na mahiyangi. Ditongani laut nang galubak pe idot tamar hite-hite barita nama sai tung marhuaso si tuturo debata mangalehod dalat tuhaluaon. Jala duk saat nasida tu bariba tolak ma muse IT mangalik kupon huhut mangago sadok parangan diraja Firaun jala laos meragiat disi. Holong do hagogo ni debata iro mual ni pandidangion doho puji-pujian ni si Miriam iboto ni si Musa manang anak ni si Amram mai dohot inana si Jokebed. Buidot tay diopak Musa 26 ayat 50 sia. Dungi di patubegi o si Miriam ma puji-pujian merhiti odap rap dohot akapar puan na mangihutto ni bana memuji-muji nasa pabenan ni debata. Nang napaluahon nasida siap perhatobanan do odam-odam rodi luhut na akadalan na mauli. Nunga usop tulauti luhut na parangan ni Raja Firaun akahudana pe rodi persihudul na usop sudi nasida tulauti. Hamuak kadongan di jamitan na di hari minggui di minggu jubilate dipakai sita-bita do talentana lahu makubasi akan nama balu napugus do na sumardi hadiah. Talentana songo pertonon manang songo pengusaha tekstil main nuengor rupani dipakai bana du ilau patu paulau na siniroha. Jala di mingguon dipelehon si Miriam do nang talentana songon parede lao mamuji-muji debata do makubasi donga jolma. Jadi idot teison gabe legasi do edde nang tuhita saunari asa saya doktong marningo sejarah haluaon sian debata. Di ini paredot tapenang mamar harorwan sian pendidangion haporsiaon ala dengga basani debata. Paredeon gabi hagugudui dihita lau menaluhon hagugon ni pertibion do mamulus ragam ni akanamaol di ngulutta. Terus tu bangsa Israel na manaluhon huta Jericho merhite suara ni edeni sarune maben magargar pariki buita jaha di Joshua biduonom. Songoni lang si Paulus dohot si Silas uju terhurung nasida jala momos situtu de Yakub nasida. Alai dinamartangi yang nasida huhut memuji debata di tengah borong ini topuma masa lalu bulun. Dungi gabe lalo ma ujahan ni hurungani muka masa luhut pitu ni hurungani dalalaus tanggal ma akarate senasida saluhutna boda jaha diulaon bidu 16. Minggu kantate majohi ta samarede edde memuji debata ala ni sudi pabainan na digulutta. Naeng edde honotta edde nai baru di jahuba.
naeng ngulutawan gawe hurian na maredde the singing church ay gulmit ni ngulutay do sa sitong edeta jalatay dede hom mangulutay. Hidup mula sesungguhnya nyanyianmu dan nyanyikanlah hidupmu. Sa sitong nga gulmit ni parngulutay do ededeta nagay jamita na mangulu molo tahanguluhos sa luhu nai rapon tuhatay. Maredde tu debata huhu do sada panidangion taringot tu halongangan na pinatupan ni debata tarlubobi may haluaw di bagasan Jesus Kristus. Alanido nasa pemujota naing masyan nasa rohata lau mamuji-muji. So tunggabe morot paredde ni tugijang ni roha. Sarana rupani ala malo maredde sulu gabe lalap say selek-lekon rupani bana asawlo maredde yesui muruk-muruk do lan akanasing. Di saluhu nai ikon patuduhonot tado hadiriot tanamian di bagasan toruk ni roha siala nasa pabainan ni debata na tuhita. Habuak karongan gabe dihilala roha matsarikot do jolo risihat tamanang napiga na matsarikot taringot tungul na maredde na baru manang namarkanta teon. Isarana perzulu dasor teologis ni pareddeon. Ia uno ni edde dada mertudu-tudu tu tangganada manang solmisasi ni edde sabing. Halayang gono na ima panidangyan haporseaon doho pamujion dihuaso ni debata dalam makilala mengalami manang pauraton menghayati karya transcendental ni debata. Markantate na tutu ikod do patugu haporsota lau suhut menugu halak marhaporsiaw si tutu. Puji-pujian rodi paredeo ti debata naso jadi morot gabi puji-pujian tu hadirion ni zolma manusiai. Holan debataro mual ni nasa paredeon dohot puji-pujian. Napaduahon paredeo ni saurdot tu melodi ni ate-ate dada melodi ni nada sabing. Dido akadongat tarupani we praise the Lord not only for your melody strings but primarily for your melodious heart. The new song not primarily the new strings but to make it new. Ima eddenay baru na totong dihanguluhon, dihayati, disadok gulmit ni parnguluhon. Jadi nang pegodang lagu rupani alay moloso di partodihon duyan. Jala dang ramian debata disi. Di bagasan eddenay barui naing patar disi terida pangokuon, panidangion, pengalaman mengulu rapon debata. Jadi tung sosirang ede siang ngulu ni paredde. Jadi yang do rupani ido akka paredde ba ede dui yang gorohaku ba amo botoi narupani. Gabe hirang sirang ma ede dang adong domuna tuibana. Alanido di paredde otta di hurientu hata ni ede naing zumulu memakulingi si paredde. Unang mernidarongan di bana rupane. Jadi natumangihon na parzulu do mangulahon na parzulu di edei ikos sa sitonga na mangedhoni do parzulu. Patuluhon saurdot zala harmonis roha ng pikiran di na maredde. Maredde matod di rapon roha di hati Indonesia di dok roh dan akal budi. Hidang tersirangi di bagasa pemujiot tatu debata. Buita ida di salah Korintus 14 ayat 14 rodi 15. Edde nauli ikotong do mamakke pikiran
mamakai kaidah-kaidah ni paredeon. Dan gabe marede song zolma na hurang roha. Manang gabe hirana zolma na sinonggopan ni hasadara rupane. Dengan maparedeon ni dipakai kaidah marede unang falso arana saurdot jala sahosa na idok ni edi ditod dini aka permingguon. Saurdot nang ruas ni na marede. Misalnya naing mabutak kas bigion suara ni dongan na marede. Sisima nang pangalaho songon mones na say girgir pajulujulohon manang songo bota na girgir say pabudi-pudihon. Paopaton hapataran ni edei ikon na yung gabi jamita. Edde na tutu marguguro ipaluaho jolma siyan hasuraton na. Songon edde ni si Paulus do si Silas naking tuk palua jolma kana terhurung. Dihita rupani na di bona pasugit ba mulumared dihita idok gari hamlet pe muluholong doroha busur do pakilalaan. Mulu hubigi suara mi dahasian lubian na butong mangan inna rupane. Edde na uli tuk do nang pasisi sibulis. Songo si Daud na memiltik hasapi tu si Saul di sana Samuel 10. Manang mulu dihutata na julu rupan duli martadang borngin memelugi termai mana asamago rohawiar sian dirina. Songot tembok Jericho makarkar do dorpi parholangan merhite edeni sarune. Eden na tutu sisi dui sian na pazong dorpi parholangan. Lapatan na dinamare hita sa sitonga ikon gabe ukakbo persaurata uli do takkadongata. Di zaman modern eden na uli huhu doi idok bui mabik kesabistaran mengencerkan otak niaka ganakon bahkan bui bangorui sah ni do borak ni perneayan ni isarana sada inan atongon tumbuhon anak. Namar jamita do hapiak kaparede isara perkur di huria molo jumulu di hanguluhon nani do ni ede. Alai sebalik nga tung tawu pe ede ni parede. Molo mangulu ibana di bagasan hosom di bagasat teal do late gawe pertuktuha do ibana di parede ni. Atong marede mahita di Jahuba. Tapasa manguluta rodiak kaperdalanatan na mauli asa dibuha dihita kadalan hudi na tiur jalan hornop. Maredede mahita mangasahon ibana. Buhape maul na dalan na tadalani. Manang parir ni parunguluon. Rodi rongom niak kamusu. Ringgas mahita marede. Lububi makanguluhot sa siya nasaroha. Ido edde nasohea buruk. Molo say tahanguluhon na ido ni edde di nguluta si ganopare. Taingok ma. Ngulutai do deta zala tay dehom mangulutai disadok gulmit ni nguluta. Amen.